Oyentes, a continuacion 100.9 hunto cu Subway y tambe Smith Dorlas ta presenta entrevista di dia pa awe. By the way, Subway tin un restaurant nobo na Antraco Plaza. Y hunto cu nos awe, Tito Laclay, periodista pero tambe trainer di cachó. Tito, bon dia. Feliz mañana, Aldrich. Bon bai. Un danki, danki pa invitacion, danki pa estar aki y pa comparti mi informacion cu mi babo. Tremendo. Awe bo ta nos personahe di siman. Dus Oh, danki. esey ta nos seccion nobo di personahe di siman. Y nos a wak cu bo a bay Florida y cu bo tabata cerca e famoso Cesar Millan. Mi a wak riba Facebook, así mi curioso, mi sa cu bo ta un trainer di cachó, pero cu bo a bay na e famoso Cesar Millan, wow, tremendo. Ta prome biaha? Sí, prome biaha y no ta bay ta e ultimo pasobra tin un follow up cu ta bin e aña aki tambe. Dus tin dos seshon tin y una vez cu bo ta cla cu esey, anto ya bo ta completamente cla. Ja. Pues e tin un programa di train trainers. Correcto. Esnan cu ta bay ta hendenan cu ta den un forma of otro envolvi cu cachó, sea ta dog trainer, un dog groomer, pasobra bo ta un groomer, esta esnan cu ta baña cachó, cu ta estilista di cachó, bay yama asina, nan tambe ta un tipo di training pa por deal cu e cachó, pa nan por domina e cachó, pasobra mescos cu mucha chikito, por ehempel, nan ta tur cachó ke para keto pa nan wordo bañá, pa nan wordo peñá, cortá, etcetera, etcetera. Dus nan tambe ta un tipo di conocimento, anto nan tambe ta a bin y di tur parti di mundo, Aldrich. Hendenan di Australia, hendenan di Colombia, hendenan cu no ta sa ni papia ingles. A bin dos hende di Colombia, di Bogota, cu no ta papia un palabra holandes of ingles, como cu Cesar ta spañol mexicano, El a yuda nan. Ta tin hende di letterlijk tur parti di mundo, China, Australia, Chile, Argentina, Hawaii. Wow, universidad completo tin nan. Correcto, 50 hende di rond parti di mundo y en ambos ta wak interes, pasobra bo bin te Australia, bo mester tin hopi interes y bo mester respeta e training y no ta barata, ta caro, mi ta bisa e prijs si, pero esey ta un di e dudanan cu mi ta tin si mi ta haci of no. Anto ke pasa? Mi a topa cu un amiga di mi di Hulanda cu a haci e training par di aña pasa y mi a puntra mi di wak, bo tuma e training berdad pa seis dia e ta bale placa aki? Y ora un macamba bisa bo dal bay, pasobra sorry, e macamba, bo sa macamba cu tur respet, nan ta bira tur dubbeltje un banda pa nan make sure cu echt e ta bale la pena. E ta eficiente, logico, Si e ta bale la pena. Eficiente. Anto ora cu el a bisa mi, Tito, cada dubbeltje ta bale la pena, Esei ta suficiente pa mi participa, pa mi sigui proceso. Dale spat pot Pa mi kibra. dale spat pot kibra. Pero mi ta bisa bo altijd, e ta bale la pena. Ora mi ta tin nan, mi tanta a help mi, ruman di mi mama a help mi di Tito, e ta berdad loke nan ta bisa pasobra bo por tin un expectativa, bo por tin un verwachting y ora bo yega nan ta really this is it? I mean, mi a paga placa pa e coge aki. Dus bo ta verwacht, bo tin un expectation. Anto el a puntra mi esei, cu ta un pregunta valido. Mi di, e ta esaki y mucho mas. Dus bo ta haña bo den seis dia di energia positivo, un bista totalmente diferente. E ta añadi na loke bo conoce caba. E ta contesta preguntanan cu bo ta tin di dudanan cu bo a experiencia, situacionnan cu por ta bo a mak mee y cu bo a comparti cune. Y ami como periodista, mi rol di periodista mi a bay semper full dilanti, pasobra bo tin mesanan pa e training, pa e parti teoretico y mi ta haci masha hopi pregunta. Y na final mi ta ripara cu ora bay lunch break of ora bay... En bisa bo tende mas pregunta, mas bo ta paga. No, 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 no. Ese, bo sa, e ta, e ta down. Ah, por, no, bo, Sí, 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 bo, bo lo pensa esei di boy, aki echt ta aprovechando, anto enta laga espacio pa otro hende haci pregunta. Ja, ja. Pero mi ripara cu despues ora mi bay lunch break of otro caminda, mi sa, hey, thank you. Thank you for asking the question. Pasobra nos ta shimaron, nos tin miedo, nos tin, nos no tin e guts pa, nos ta trainers, pero nos no, i no, Train ta algo, pero hasi pregunta dilanti di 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 abo ku ta un hende grandi. Imagina bo si mi pregunta ta kens. Bo ta bo sa bo tin e bergwensa. Ah, tin miedo di No, hasi pregunta. Ja, ja, ja. Exactamente. Dus mas si Temor, no mi ja. pregunta y mi no tin e miedo obviously, aunke ora ku e homber para mi dilanti, bo sa nos den nos bida di trabou di periodismo, nos ta deal ku artistanan y e nivel di starstruck no t'ey. Dus hopi bia bo no ta bo no ta mane bira wow un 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 Marc Anthony of un cantante ku pa otro hendenan No se acostumbra. No se ta acostumbra. Ja. Dus Hola, e puntra esaki. Prome ku Cesar Millan, unda bo a train anto? Unda bo a haya training? Pasobra bo tin basta tempu ta Sí, train mi kachó, tin no? 12, mas ku 12 aña ta train kachó. Ma, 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 ma hasi un kurso di internet, despues ora mi kaba ku esei, mi haña e práktika na Hulanda, mi a bai Hulanda pa train ku ku kachónan na Hulanda di polis, despues mi a bai Merka ku otro departamento. Dus mi a haña e training práktiko i teorétiko i esei ta e parti di un dog trainer. Loke ta e diferencia cu Cesar, y te pregunta ta válido. Esei mi ke puntra bo, kiko ta e diferencia? Kiko ta e diferencia? Cesar ta bisa wak, bo tin dog trainers y bo tin dog psychologist. El a bir, e ta la bai di un dog trainer pa un dog psychologist. E diferencia ta, un dog trainer bo ta controla un cacho, bo ta un ser humano a traha reglanan, formanan con pa domina y controla un cacho. Y dog psychology, psicologia di cacho, bo ta conecta cu e cacho. No ta pasobra e kachó ta hasiendo loke bo ke, ta loke e kachó tambe ke hasi. I nan a bisa un ta dura mas largu ke otro, pero una na final di kuenta ora bo konektá ku e kachó, bo ta haña mucho mas di e kachó pasobra e kachó ta hasiendo algo ku e tambe ta gusta, ku e tambe ta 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 rekonosé i ku ta un nesesidat p'e tambe. Dus esei ta e diferensia mas grandi. Uno dus konektá ku e kachó dor di dog psychology i otro ta Kontrolá kachó dor di siguiele sierto pasonan, reglanan, pa abo por por dominá kachó. E diferensia, mi a bis'é si, mi a bis'é, Cesar, e ta leuk en wel, pero ora mi ta train na Aruba i otro kaminda i mi dòkternan ta bisa mi meskos, E hende, e e cliente no tin e tempo pa bai dedica na psicologia, nan ke e trainer Rapido, nan ke go duna, awor duna aki, ordo. paso pa ora ku un cacho nan yama bo, ta paso ku bo bai firman. Ku Tito, mi mester di ayudo, no ayera, awe of antayera, pasobra e cacho ta destruyendo mi lugar, e ta caya, bo sa, yen kos fastioso. Dus, Ranka stoel mi ranka bafo, stoel, tur kibra soort, kura. tur e storianan ei. Dus mi ke un quick fix, mi ke algo lihé pa mi, pa mi get rid di e problemanan aki. Dus, um, i esei ta e, e, e problema. Hende no tin tempo pa tur esei. Dus i ora, e ta un, basically un quick fix kon pa resolve e problema, pero esei no ke men ku e kachó ta bai hasiel pasobra e gusta. I mi a ripará mes ku ora mi ta asina kochi kayente ku ora mi a mek for Merka e mesun anochi, Aldrich. Mi a yega tardi tres or, ma relax, pasobra mi ta morto cansá. Na airport men bo cuminsa rondia cachó, si tin cachó y cay banda bo comunica Bo ta cu nan. cuminsa wak tur cachó, e einan, mi ta bezig cu 12 cachó pa dia, dus einan unda cachónan awor ke a bira un diferente vision pa bo. Ora bo un cachó bo ta wak cu diferente wowo, bo ta haña gana pa, bo sa, bo ta reta bo mes, pasobra esei tambe nan a haci cu nos. Nan a purba, nan ta, bo ta haña yen cachó pa deal cune, un ta mas facil cu otro, y bo ta coy esun mas facil obviamente pasobra ke score. Ora nan ripará ku e kachó ta muchu fásil pa bo, nan bisa, no, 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 esei no, no, no. Bin ku esun aki. Anto si bo por dominá esun aki, bo ta sinti ku bèrdat basiá, pasobra bo tin ku sali for di e lugá ku bo ta kontentu, bo bo kontestanan wòrdu, bo preguntanan wòrdu kontestá i ku bo ègt siña algu. Loke bo ta bisando anto no ta one size fit all, no ta tur manera di komuniká ta bai ku e mesun kachó? Korekto. Cada cachó ta diferente. Cada cachó ta diferente. Cada cachó ta diferente, cada hende ta diferente. Maar bo ta bisa hopi bon, not one size fits all. Cada cachó y y y un ta pasobra ba logra cu y mi a mi a experiencia esei den tur mi añanan. Um, un ta paso e cachó aki ba logra esei, e ta bai hasi esei. Y ta bira un reto pa bo pasobra um, bo tin cu make sure cu bo ta logra bo trabou, pasobra bo ta wòrdu pagá p'e. Awor e doño ta verwagt di bo cu um, E kachó tin ku wòrdu getrain. Awor bo bai pasa algu tur ku bo a train, awor e kachó no ta respondé. Ki bo ta hasi? Ya. Kua ta e rasanan mas fásil i mas difísil? Bo sa, esei ta un bon pregunta, pasobra bo tin un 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 bo tin rasanan ku ku ta konosí pa ta kachónan hopi fásil pa train, bo tin kachónan ku ta rasa ta gelabeld pa malo mal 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 lenga ku di ta peligroso y ta net esunnan ey kada un ta totalmente diferente. Bo paña un Rottweiler ku ta brabo brabo, bo ta un Rottweiler ku ta manso manso. Um, e kachornan mas fácil pa train ta Labradors, ta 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 Poodles, um, ta Border Collies. Esunnan mas difícil pa train ta um, kachornan manera um, shi, kome, um, esun di, ay, aski mo ay, um, Husky. Masha facioso pa train. Esun a mas, cu tur respet pa e cachonan, si nan tin hende scuchando cu tin un um, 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 Dalmatian. Dalmatian e cacho mas bobo cu tin. Yeah, yeah. Pero mi tin hendenan cu ta tin Dalmatiannan cu a resultá hopi sabí. Dus no necesariamente. Tin kachó bobo, tin, menos inteligente, tin kachó mas inteligente. Korekto, okay, korekto. Okay. Tin ku ta catch kos mucho mas lihé, um, tin ku ta catch ko, pero tin kachó di e rasa ku ta hopi sabí, ku tin bia no ta sabí. Dus i tin, tin rasanan ku ta konosí di ta brabo, di ta agresivo, pero tin ku M'a bai, m'a bai un, un, un meneer hopi aña pasá a buska mi, un komersiante, e ta doño di restaurant, e ta tin un um, Doberman grandi. Tito, pone un poko energia den kachó, ki nan ta rasanan peligroso, grandi, manso, manso. Mi di, bo sa kiko e kachó ki, um, e ta Doberman pa nòmber. Te nan tan bai kuné. E, ah, rabiá. E, e ke ape Doberman ta tof. Uh, e problema spanta, ta, spanta hende ku bina kura. E problema na Aruba ta ku hopi hende, i semper hopi hende, nan ta buska kachó pasobra nan ta gusta e rasa. Nan ta gusta, e ta bunita, e ta brabo, e ta macho, um, of semper ban bisa fe chikito, bo ta tin kachó, pero mama ta paga kachó pa bo of ta buske i abo no tin nada di bisa. Awoki bo, bo ta bon para financieramente, bo tin e plaka, bo semper bo ta ta ke un un husky. Fila, un fila. Fila, porque un fila. Bon, bon ehempel son ta grandi. Awor mi ta yega na e punto. Um, bo tin bon placa, bo tin placa pa paga dos of tres, pero bo rutina no ta permiti bo pa tin uno. Kimi ki men ke sei ku bo tin un lifestyle hopi agita, casi bo no ta na cas, bo cas ta chikito, um, bo, bo no tin cura, bo tin bo cas ta grandi pero bo no tin cura, um, bo ke tene cacho pa paden, E energia di bo no ta match ku energia. Bo por daña un kachó así, no? Bo por daña un kachó i einan ta unda ku e kachónan ta bira peligroso. Oh. Pasobra nan, bo ta stroba nan di desaroyá nan rasa, desaroyá nan abilidatnan. Por ehèmpel, un husky, mi tin un hende ku mi tin ku bai train awor aki ku mi ta splikando, jufrou, bo tin e kachó di paden. E husky no ta un kachó di paden, nan ta kachónan ku ocho ora largu ta kore, aba kansa despues di un mei ora, aba kansa despues di ocho ora, di un ora. E kachónan ei ta bisa hallo, bo mira, ainda mi ainda mi tin energia pa parti. Anto e kachónan ei dor nan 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 energia bottle up i nan no sa ke, nan nan ta remente den sea destrukshon, blaf bai òf bira agresivo. Sèt un husky? Un husky por ehèmpel, si. Nan ta bunita kachó, pero nan ta masha difícil. En bo mester tin hopi tempu pa nan. Bo mester tin hopi tempu. I si bo, si bo no hasi bo huiswerk, promé ku bo buska un kachó, bo ta haña bo ta yama ami òf otro hende pasobra yeah, Tito, yeah. mi no por ke kachó. Bo no a hasi bo huiswerk. Ma nou buska un kachó ta bo kasá tin ku yama bo bin paden bin drumi pasobra tantu tempu bo tin pa pasa ku kachó pafó. Ba, ba komprendé? Of pasa paden di kas. Sí, juist, juist. Wel, wel. Awor, un pregunta, kiko ta e kos mas importante ku bo a siña di Cesar Millan òf ku bo a haya ke tin ku e ta poseé un un don masha spesial ku e por konektá ku e kachónan ku boso tambe poko poko ta bai haye? E trankilidat ku kual e ta aproach un kachó i kon e ta visualisá un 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 komo e manera bo a para pafó di bo lugá mas wak hopi kachó anto bo ta wak un pa un kon pa rekonosé nan energia kon pa rekonosé nan body language anto e trankilidat ku bo ta haña ku bo mester ku bo ta haña pa bo por deal ku nan ta algu ku bo ta siña kon bo tin ku hala rosea kon bo ta mester ta trankil e state of mind promé ku bo deal ku un kachó. Esei ta su mas importante ku nos hasi. Eenmaal bo tin esei, bo tin 50% di tur loke bo tin ku dil ku kachó resolví kaba. Un kachó por sera su mes i no ke dil ku bo, ni kuantu bo e ta bisa, no, mi no tin tempu, mi no ke mi no ke komuniká ku bo. Esei por ta posibel? E ta posibel, pero abo por kibra esei. Si bo sa kon pa dil ku nele, bo por kibra esei. E ta tuma por ta un poko mas largu ku otro hende, pero depende si abo no ta un un pack leader. I esei ta loke mas mi ta train un hende. Bo tin un kachó, bo ta doño di kachó, pero a e kachó no ta wak bo komo su doño. Bo ta su doño legalmente, finansieramente, bo ta su doño. E ta wak bo i ta bisa bo, no, bo no tin, bo no tin e e energia, bo no tin e e body language, bo no tin nada di loke ta demostrá mi ku bo ta mi doño. Dus kiko e ta hasi? E ta desaroyá su rutina pa e por domina hasi su bida i abo tin ku bai na su amen. Ta ora di kuminda ku bo por yud'é, bo por manipul'é un poko, pero e ta run the house. Mi trabou ta e ora. Ke men tin kachó ku por disidí ku te ta manda. Mayoria, mayoria di kachó ta manda na kas. Mayoria di kachó ta manda na kas, anto ora ku bira desastroso, nos tur a yama, anto mi trabou era ta pa kombertí e doño den e pack leader, ku e ta rekonosé. I ki ta pasa? Ora mi yega e kas, hopi biaha mi bisa, kon bo a logra hasi e kos ei? E kachó ei nunka no a wak bo. Ami ta biba ku e kachó, anto e no ta skucha di mi. E kachó ta skucha di bo di un ratu i ora. Pakiko? Pasobra mi energia, mi body language, mi forma di wak e kachó, e kachó ta bisa, Ok, e guy ki he means business. Nan ta wak esei, nan ta holé, nan ta sintié. Abo kachó nan ku nan, kon nan ta, bo, bo, Cesar ta siña boso ku kachó ku kachó Sí. tambe ta kombersá? Nan Sí. ta, Kachó ku kachó, mane awor e pafó, mm, lugar, Bo topa ta tin kompar. ku, ta topa un ku seis, basa ku potrèt tin seis kachó. Anto bo ta analisá nan body language, ora auto pasa, ora hende bin, ko, kiko ku ta, anto bo ta wak di bia kua ta esun ku ta e lider. Kua ta esun ku ta ku tin miedo, kua ta esun ku ta mane sa tin un lider den e grupo. Di rato Ja. ora sa kua ta kua ta e lider. Anto tur ta bai volg esei. Anto entre nan e ta e pack leader di e grupo. Pasobra kachornan ta kachornan ta bestia di di manada, dus di di packs. I den bijvoorbeeld den un kas, den un kas si abo ta uniko hende i bo tin uniko un kachó, abo ta e pack leader, suppose di ta e pack leader. Den pafó bo ta tin seis kachó, anto un di nan ta e lider. Nan entre nan mes ta disidí, pasobra bo tin kachónan ku ta back of the pack, bo tin kachónan ku ta middle of the pack, i bo tin kachónan ku ta front of the pack. Kachónan front of the pack ta esunnan ku semper polisnan ta usa. Esunnan back of the pack ta loke hopi hende tin ku ta hopi alerta, ta blaf hopi, pero nan no ta hègt hasi algo. Bo tin esunnan meimei di kada un nos a siña kon pa identifiká kada un di nan ora di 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 wak un kachó. Ora ma ma buska un kachó aña pasá aña pasá si na febrüari. Anto mi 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 a siña kon pa kis kachó kaba. Dus mi no ta bai pasobra e kachó a kore bin serka mi. Hopi bia bo ta haña e pensa e kachó a kis mi, e kachó a kore bin serka mi. Guess what? Tur kachó ta bin serka bo pasobra nan ke atenshon. Esei kachó ta hasi. Pero amo bai teste pa wak kon e ta, kon su postura ta, si e ta independiente i mi a buska unu front of the pack. Anto mi tin un awo aki front of the pack i mi tin un letterlijk back of the pack. Ja, awo hende ke kumpra un kachó e por puntra bo konseho, Tito, Sí. eh, mi Maar tin ik un hasi- famia, un sí, tal sí, yu, sí, tal kos, sí, ke correcto, kachó bo ta correcto. rekomendá? Sí, korekto, pasobra era bo ta bo bo ta bo konosé e persona, su energia, bo ta konosé e rasa. Por ta bo no mester di mi, pero si bo hasi bo huiswerk solamente pasobra si bo ta vooral un kachó di rasa ta hopi bon dokumentá. E problema ta ora bo busca un shelter dog, pasobra un shelter dog ku tur respet nan ta einan pa un motibu. Nan por ta un kachó di rasa ku a wòrdu mal maltratá òf ku a bai pèrdí i ku nan tin un historia sikológiko nan tras i ta nan hopi mas difísil pa bo deal ku nan. Pero un kachó di rasa puro nan tin nan historial i bo por bai den e internet haña sa kon nan energia ta, si nan ta hopi hyper, si nan ta kachó nan hopi trankil, anto einan bo sa si bo por match ku nan sin dje ku mi. Pero mi a wòrdu pidi hopi biaha un hues, mi ta kòrda un hues a bisa mi ban shelter. Ban shelter anto yuda nos kis un kachó. Hopi hende ta hasi esei, kachó, rescue dog nan ta yama nan, of kachó ku bo ke salba. Korekto. E ora ei. Anto e ora mi ta bai ku nan, anto mi ta wak e kachó, pero mi bisa nan kua di nan bo a gusta. Pasobra bo tin, nan ta e doño, nan disidi kua nan ta gusta. Anto di e grupo ku nan a gusta, mi ta bisa nan, ok, komo eksperto laga mi hasi mi trabou, di e tresnan aki bo a gusta, di e tresnan aki esun aki ta bai ta bon ku bo pasobra bo energia, bo forma di ta i nan style ku nan ta bo lo por traha ku nan. E otro bo ta perdiendo bo tempo. Anto e ora nan ta ok nan ta kis esei i nan ta bai ku e kachó. Men kada kachó tin un personalidat. Kada kachó tin un personalidat, korekto. Interesante. Aki rato preguntanan di oyentenan ku a kuminsá drenta pa Tito Laclay resientemente tabata ku Cesar Millan, e trainer di kachó mas famoso di mundu, mexicano-mericano, ku awor aki tabata tin trainer pa train trainersnan i nos ta bai hasa un par di tips tambe di Tito djis aki rato. No ta importá e modelo, nos sa ku bo forma di transporte ta importante pa bo. Maneha ku trankilidat ku Guardian Group Fatum su segur di outo Motorguard. Sea ta bo outo di famia, brommer, scooter of quad, den un apuro, Motorguard ta kubri daño na terser persona, daño na propiedat, asistensia riba kaya i mas opshon segun bo nesesidat. I no lubida e pakete speshal pa abo ku ta 50 plus. Bishita portal punto myguardiangroup punto com pa mas informashon i kalkulá bo prima den apenas tres minüt. Sera bo seguro di outo mesora i fásil online òf akudí na bo broker preferí. Sera bo seguro di outo e luna aki i risibí 50 florin di gasolin. Live easy! Ku Guardian Group su seguro di outo MotorGuard bo forma di transporte ta bon kubrí. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai, Un te exótico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Y bo tabata sa cu Subway ta sirbi breakfast henter dia? Sí, te hasta anochi! Puntra pa bo pan cu webo y keshi cu opcion di ham, bacon or steak. Top it off cu bo saus favorito. Subway, make it what you want! Oyentenan por yama na 588-6100 of manda nos WhatsApp na 594-2400. E prome pregunta pa Tito Laclay, dog trainer ku tabata resientemente na Florida seka Cesar Milan, e famoso dog trainer di mundu. Aldrich, bon dia. E, e Jack Russell, mini Rottweiler, kiko su opinion ta ariba gedrag di e kachónan aki? Jack Russell? Jack Russell nan ta kachónan hopi, hopi hyper, nan ta bula shete biaha nan haltura. Um, Pero nan ta controlabel. Mi a traina, mi ta train hopi di nan na Aruba. Ta un tempo mi a kere cu un barco a yega na Aruba, a pega y cu Jack Russell y tur e Jack Russell nan a invadi Aruba. Oh yeah. Mi ta Oh. daña mi ke mata pa hopi. Pero nan ta un challenge, pero nan ta hopi bon trainable. Mi a train tur y mi tin prueba, mi tin diploma pa mustra nan ke nan a train cu tata manera proyectil. Bo por calma. Mi, Nan tata mane un señora a, a, Proyectil. Me, me tanto cuenta hoor e si, dat un mes ante señora, dos, nan tin dos, no, dos. Ruman, pa colmo. Anto, por cierto, mi ta desconsejabo busca Ruman, Jack Russell, pasobra nan por bira, vooral macho, nan por bira, ita prueba um, científicamente den buki, ku nan ta bringa y nan ta bond ku otro, y nan kiko ku bo hasi, bo no por yuda nan, pasobra nan fe chiquito nan a nace y nan ta ta hunto. Hopi hende ta hasi e fout ei ora nan ta bende kachó, anto nan ta bisa e dosnan ki so keda, anto nan a bisa nan a bira hopi friendly, nos ta bende nan huntu solamente. The biggest mistake ku bo por hasi pasobra nan a sera un bond ku e bond ei bo no ta kibr'é kasi. M'a logra un òf dos biaha, pero e ta difisil. Dus ora ku tin un ruman, dos kontra nan. Ora, Bin ku ruman, nan. sí, e hendenan ta bende nan pasobra nan ta haña duele, pasobra nan, nan so keda pa un motibu u otro, nan hopi tempu, tur otro nan bai hopi lihé, esei nan a keda nan so. Anto nan ta bisa, nan, nan ta humanisá e kachó, nan ta piká, nan ta ta huntu semper, nan no por ta nan so, nan ta bende nan huntu. No, Oh. separá nan. Separá nan, ok. Separá nan. Nan ta kachó, nan no, nos bo no por separá, logis. Pero nos, pero nos ta diferente, nos, e ser humano ta diferente que e Kachó mihó kachó. separá ruman ku ruman. Exactamente, Ok, ok. correcto. Awor Vooral, bo bisa- vooral Jack Russell. Ok, Vooral but- Jack Russell. Bo tata bisa bo tau ta train un, un persona ku tin dos Jack Russell, nan ta bula over di e mesa. Anto nan ta nan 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 welcome na nan kas, tin un mesa, anto nan ta purbando di splika kiko e problema ta ke kachó. Jack- Pero, pero in the meantime bo ta ta e Jack Russell ta bula, pasa riba mesa, pasa mi voorbij, pasa. Anto Tito, hopi sorry. Um, esaki, bo por... Esaki ta problema. Esaki ta problema. Bo por resolver e problema aki. Well, to make a long story short, después de 3, 4 siman, uh, nan a slag y kachon ta netjes para ta kana na linea. Bo ta wak begin ora ku bo kana prome biaki e linea, kachon, bo ta wak kachon ta bulp, ta bula, ta bula, ta bula. Na final kachon ta kana masha netjes. E ta sinta keto tambe. E ta sinta keto tambe. Okay, okay. Yes. Jack Russell. Wel, wel. E persona ta bisa masha danki, ha ha ha. Uh, master, mi tabata tegen e kachonnan aki, pero danki pa mi saku, nan por wordo getraind. Nan por wordo getraind, sigur, sigur. Ok. Nos ta bai na siguiente. Tremendo programa, feliz mainta. Aldrich pregunta, kon bo ta hasi pa un Bergise herder su orea para unda uh, mi ta prueba comprende Mer eh, Mergische herder. Mer ah, Mergische herder. Oh, oh, wat die Belgische, dat neem of Belgische herder of Mechelse herder. Un ta drumi, un ta para e horea. Het un puppy? Tin un solucion pa esaki? Dos aña bieu, si. Bon, dos aña bieu. Het un probleem, um, e tata semper asina of el a bira asina na caminda? Ja, ok. Wel, Kiki pregunta, zij, zij mis, mis sa, pasobra mi hopi biaha ne, mi, mi a compra de energie ama compra. Um, verdad, um, dat tin algun di nan ku dan orea a para di biaha y di nan algun di nan kuma train. Despues di un par di siman despues nan orea a para un y otro tambe. Eenmaal nan para, that's it, that's it. Sí. Nan por kai ora ku bijvoorbeeld tin sanger den e orea ku nan ta blo tin tin nan nan tin nan tin karpata of nan tin um, um, kos ku ta nan ta blo bati nan orea anto e ora um, den e orea e adernan di e sanger ta kibra anto e ta yena anto nan tin ku opera e orea anto e ora e orea ta kai anto e ora esei ta un problema ku por a pasa. Un herder belgo e ta, el a bin asina na chikito. Hopi rar. Era se, se por ta ku e rasa no tabata un rasa of kompleto of e tabata un, un, un fout pasobra nan no mester ta asina. Nan por bira asina despues, pero na, na, no fe kuminsamentu. Ok. Bon dia, un pregunta mainta den bo pro, oh, ora, esaki te. Un pregunta mi tin, kon pa siña un kachó pa no bula kurá? Esaki ta un kachó nunka su doño a siñ'é bula i tòg ta bula kurá. Hopi hende ta hasi e fout ora ku nan haña kachónan ku ta siña bula. Nan mes no sa ku nan por bula. Despues nan ta ripará, hey, I can do this. Anto nan ta bula. Hopi be un di e problemanan ta ku paden e no ta asina leuk pa ta, dus nan ta buska algu mas excited pafó. Numero dos, hopi hende ta hasi e fout e ora di subi nan kurá. Si bo subi bo kurá, bo no ta resolvé e problema, pasobra pasobra Si bo tin un kura ku ta un muraya flat, nan tin un houvast riba dje. Nan bisa wor un kada kachó ta bula dos tres biaha nan haltura. Un Jack Russell ta bula shete biaha su haltura. Dus hopi biaha bo no por bo ta subi e muraya keriendo ku dor ku e muraya ta halto Ami no por subié mas e ora, pero e kachó por subié pasobra e kachó tin houvast riba e e muraya i nan por bula. Ki ta pasa si bo pone staka riba dje, anto e ora nan ta sinti inkomodo, anto nan no por bul'é mas, nan no ta bul'é mas e ora. Dus mi ta konsehá no subi muraya purba train'e. No ta tur kachó bo ta logra, pero si bo no logra esei, pone staka riba na bo na bo na bo na bo amas esei na mi kas, anto bo ta ripará ku e muraya ta mas abou. Pero aunke ta mas abou, nan no ta bolé pasobra nan no tin un houvast, nan no ta sinti nan mes sigur pa nan por hasi e jump ku nan mester hasi. Ya, abo ta, ta, pasobra si bo bai pone nan ku nan pia einan pa nan haya sa ku einan tin staka of zo, nan ta un di manera. No, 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 nan, nan, nan mes ta sintié, nan mes ta sintié, nan ta hendenan ku ta, nan ta kachónan, nan ta kachónan ta bestianan ku ta hopi kreativo, anto nan ta haña sa formanan. Kon pa desviá di algu i tòg logr'el. Pa bo m'a logra train dos kachó pa no bula kurá, e no tabata fásil, pero e ta un un hell of a job pasobra henter e famia tin ku ta involved pasobra si un di nan ta hasi fout e kachó ta bai pa esun the weakest link anto e ora e e tur loke bo siñ'e e ta bai pèrdí pasobra e ta buska esun mas weak, mas mas manso pa deal kuné. Anto Okay. dus era bo mester tin tur hende in check ora mi hasi mi dog training, mi promé les mi ta bisa bo kasá, bo partner, bo by side, bo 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 yu, bo e e señor ku ta limpia kas, tur hende ku ta deal ku e kachó mester tin nan pa promé bia pa bo splika nan e importansia pa bo ta pa bo duna e pa pa bo ta riba e mesun liña ora bo ta train un kachó. E ta kosta plaka weliswaar, pero pa e prome simana ora bo train e, bo tin un kachó Tur hende ku pa tin ke ber ki kachó kachó mester. pa nan hasi mes kos. Pakiko? Ban bisa bijvoorbeeld, bo ta bisa kachó, ora bo train e pa no subi no subi sofa, no subi kama, por ehèmpel. Bo ta bai traha, bo yu ta, pi, papi no ta ei, subi tòg, e no ta haña sa. Bèrdat e no ta haña sa, pero e kachó si ta manera hey, Mi yu, e yu si ta laga mi, papi no. O e no ta komprondé diferensia di papi òf e yu, e ta komprondé ke mas subi riba dje. I e no sa diferensia di anochi si mainta no. E sa e no sa diferensia di un slòf bieu i un slòf nobo. Hopi ta hasi fout, bo bisa ok, bo a kome mi sapato nobo, ya ku bo ta usa sapato, kome esun bieu. Pa nan, sapato ta sapato. Duna nan otro kos. I asina tin hopi kos chikito ku bo por siña hende. Pa siña kachó. Pa, Ah, no, bo siña siña hende. hende pa no hasi pa e kachó, por ehèmpel. Ja, ok. Otro pregunta. Aldri, bon dia. Tremendo programa. Mi ke sa si di Tito kon ta deal ku un kachó krioyo di kaya, dus ku diferente mix den otro. Em, un kachó ku tin diferente mix, bo tin, bo tin mixed breeds tambe. Dus um, e ta depende di e karakter mas importante, e karakter di e persona. Pues si e, e kachó ta un kachó ku, ku por, por, por deal kuné, por ta ai por deal kuné, pero amo no, pasobra bo no ta lesa e kachó. Ta gewoon cuestion di, di topa e kachó, um, match bo energianan korekto, anto deal kuné. Dus um, e ta un pregunta válido, Pero mi ta comprende e pregunta. E, e, su pregunta por ta, ta ki diferencia tin entre un cachó di raza, con fácil, mas fácil ta, yeah. ku un cachó ku tin hopi breeds den dje, paso tin un poco di un Rottweiler, tin un poco di un, di un, un, un cos. Um, cachó ta kanta cachó. It doesn't matter ki raza e ta, ki breed e ta. Cesar Sienos tambe, hopi hende ta hasi fout ta bai di bia pa e raza. Nan ta lubidá ku e ta un kachó promé, nan ta lubidá ki temperament e tin i despues na final bo tin ku di ki rasa. Entonces it doesn't really matter si ta un kachó di rasa òf ta un kachó di kaya. Bo por di ku nan mesun kos. Mesun kos. Mesun kos. Ami tin un kachó, un rescue dog ku kada bes ku bo pone mi tene durante Mi ta dia. spera kontestá e pregunta di e persona. Si, mi ta kere. Si no e ta manda mi un WhatsApp back. Si. Ora mi sak'é, mi tin nos tin su lugá, ora nos sak'é pa e disfrutá di henter e kurá atardi òf anochi, ora ke bin seka bo e ta kontentu, pero e no e ta e ta drumi, e ta keda na flur, e no ke e no ke e no ta keda pará riba su kuater pianan, e ta manera henter anochi e ta hasi su trabou, si e ta blaf, kada muska ku bula e ta blaf pafó i kada kachó ku pasa, kada hende pasa e ta blaf, e ta hasi su e ta sintié ku e ta e ta hasiendo su duty. Esei ta interesante pasobra mi tin ku bisa un E ora ku promé ku e kachó aki nos tabatin un mini doberman pinscher chikitonan. Anto eseinan ta kachónan ku ta yag mi ta komprendé. Dus anto el a siña e grandi aki pa e wak tur kos. Ke men ora e grandi aki a bini eigenlijk e tabata chikito. E doberman tabata e mini doberman tabata mas chik mas grandi ku e ora e mi a bin komo puppy. Dus el a krese kuné i a siña hopi. Esei ta posibel? Nan ta siña di otro, si si. Nan ta siña di otro. Nan ta siña di otro. I e problema ta nan ta siña ku nan bon. I nan ta siña ku nan malo. Dus nan ta siña tur kos. Nan ta diferensiá di, oké, no, esei ta malo, mi no por siña esei. Nan ta siña ku nan bon i nan ta siña ku nan malo. Ke men e, e, e ta, e ta imitá e mini Doberman, E ta ku e ta, imitá. e ta drumi abou, e ta, e ke sinta den sí, skochi. Korekto, Ja, korekto. ja. I tam, Oh. i mesun kos tambe e ta imitá e Doberman, e kachó, ora ku e ripará diferente houding ku e doño tin kuné. Dus si abo ta bijvoorbeeld deal kuné un sierto forma, e ta bisa, hey, Esei mi a gusta. Mi tambe ke hasi meskos. Anto Ja. e ta, e ta kuminsá hasi meskos pa e haña bo mesun atenshon òf e ta haña mesun resultado. Si el a gusta loke el a wak di e kachó grandi, e ta kuminsá hasi meskos pa e siña ora. Ja. Tito, tin kachónan hoy-en-dia ku ta bon pa hende grandi, pa salud mental, nan ta rekomendá sierto kachónan. Ke abo ta Recomenda tin hopi hende cu ta cu tin e problema di salud mental awendia y nan ta nan ta den soledad. Cua ta e cachonan? No tin un cacho per se, pasobra mescos cu nan ta bisa tur cacho bijvoorbeeld labrador ta bon pa mucha, no laga ningun cacho nan so cu un mucha. Mescos mi ta bisa no laga ningun cacho grandi cu un persona di edad, bijvoorbeeld si e ta cana pasobra por ta di excitement e por bente abou. Pero kachónan, kontestando bo pregunta, kachónan ku ta bon ta dependé di e ta dependé di e energia, no tantu di e rasa. E por ta un kachó chikito, e por ta un kachó grandi, ta si su energia ta un energia ku ta trankil, ku ta comforting, e por pas ku e persona di salud mental. Nos sa hasié hopi bia ku ku kia, ku personanan ku ta agresief, nos a baha nan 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 temperamento, Pasobra nan a siña ku dor di e temperamento abou, nan ta haña mas resultado ku e kachó. Anto era nan a kuminsá pasa esei tur ku mas hende. Mesun kos ku ta bai pa esnan ku e problema mental, nan mi ta tin un labrador ku mi a haña di Hulanda ku tabata den un kas di kuido ku e tabata un comfort dog, e tabata kon úniko kos ku tin ku hasi ta ta presente. Así nada mas. Presente, nan por haye, nan por deal con su presencia so, tabata suficiente pa e persona su estado mental um, ta den check, ta den focus, sin que cachó mester haci cualquier otro cos. Ja. Y bo tin cachó cu nan a word getraind cu ta detecta, por ehempel, epilepsia. Ta tin dos a bin Aruba ku mi konosé ku pasobra ora bo haña epilepsia bo ta sinti tin bia ku bo ta bai haña algo anto si bo ta lantá bo por òf un atake bo por sintiele pero si bo ta drumí bo no por alentá bo mes e kachónan ta drumi banda di nan nan ta sintiele nan ta lanta e persona promé ku e hañ'é pa por evitá e persona bai den un atake. Tin hende ku ta drumi ku kachó den kama. Bo ta recomenda Toen esei? preg- No, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta comprende esei y ta, e pregunta ku mi ta haña hopi, kachó mag ta den kas, e kachó mag ta den riba kama, e kachó ta di bo, abo ta desidí kiko bo ke. Mi kontesta ta, kada akshon ku bo permití e kachó hasi tin un konsekuensia. Si bo tin e kachó riba kama, E konsekuensia ta ku e ta bai bira un kachó teritorial i bo por ta haña problema, por ehèmpel, ku bo pareha ku e ta bira teritorial ku e no ta permití otro hendenan subi riba e kama. Òf e ta bin ku sierto malesanan riba e kama ku e parti di higiena tambe ta un punto. Pero tur kos mag. Kada kos ku bo permití tin un konsekuensia. E tin un konsekuensia. Anto si bo mester sa e konsekuensia, anto ora bo ta disidí ki bo ta hasi kuné. Hende ku tin kachó awor aki ku ta skucha e programa, no tin kachó tambe, nan ke kontak bo pa konseho vooral i pa train nan kachó tambe, train nan mes tambe. Okay. Ki nan hasi? Nan por bai riba mi Facebook site, buska The Dog Specialist, anto bo ta buska na e parti ku ta bisa sessions, si, sessions, anto einan bo mes por klik Pa un horario den weekend si bo ke klik anto ma kon kon yama pa mi un makin ke den otro esei mas nos hasié tambe ku bo mes por book bo mes un horario anto era sete horario ku abo por bo ta pidiele nos ta aprobele i nos ta tuma kontakto bek ku bo. Bo ta druk? Sí, increíblemente, sorry, increíblemente ora mi a yega, mi ta kere djis e reconocimiento di Cesar Millan, e respet y credibilidad cu bo ta haya extra, pasobra cu mi ta train cacho djis dos aña caba, dus mi ta conoci pa esey, pero ke e extra touch aki, esey a bira cu hendenan extra tambe ta buscando awor aki mi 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 lesnan ta cuminsa bek djasabra awor, y nan ta completamente yen pa e proximo tres, cuatro simana mi ta kere mi ta helemaal yen. Awor Aruba tin un problema manera bo sa y bo por a weta kinan rond tur caminda Seru Patrishi unda cu bo bay cachonan riba caya rond di airport ki di hopi lamentable. Mi ta djis bisa algo un tiki extremo abo como trainer di cacho bo por Na modo di papia para den un pick-up, anto toca un fluit, anto tur e cachona ta sigui bo, bo ta hiba nan un camino, anto cera nan. Na modo di papia, tin algo cu por wordo haci cu bo por atrae e animalnan aki y hunto poco a poco pa hende haya nan y despues weta kico pa haci cu nan, pero cu nan riba caya asina aki tanto caminda. Mi ta, mi por mustra bo un potret aki nan, m'a saca un foto y y oyentenan, laat mi wak si e ta accessible. Un homber cu su walker. Te aki, te aki, ta midi suerte e potret aki. Un homber ku su walker ta bai krusa, wak aki Tito. Wak kuantu kachó einan. I dos tabata blaf. Na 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 wak e walker mi ta kere pa prome biahe Sí. homber ki ta bai un tienda den besindario Sí, sí. y e Nan kachó a no ta amenaza. Ja, Nan a ja, a amenaza. ja, ja. Sí. Kiko por wordo hasi? Hopi hende ku mi ta wak ta kana hopi, mi ta ripará ku nan ta kana pasobra nan ta kana ku un palo. Foral hende hòmber. Òf o hende muhé tambe ta kana ku un palo òf un basora pa i nan esei ta bisa mi kaba nan ta kanando den un área ku nan sa ku tin kachó. Bo body language, ami ami a yega kana No, ku. pa Aruba, mi mi pregunta ta kiko Aruba tin ku hasi pa resolve e problema aki, pa e kachónan aki por por Aruba por libra su mes di e problema aki. Fuera di ku hendenan tin ku hinka nan kachó paden, pero tin hopi kachó ku no ta pertenesé na niun hende tampoko. Tin forma kon pa bo siña pa bo gara kachónan, pasobra bo tin ku gara nan na grandi, mi ta komprende bo pregunta. Ami bijvoorbeeld, ami por bai un kaminda i tin yen kachó i mi ta dominá nan, sin ku mi tin palo, sin ku mi tin nada, i mi por haña nan bèk. Pero bo mester bai ku un grupo di persona, bo catch nan bèrdat, pa bo Kita nan fe caminda bo no por mane mane Ah, bo bai den un pick-up bisa nan. Laat van van Hamelen de directie ei bo ta bayendo Sí, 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 Laat sí. van van Hamelen Honda Hamelen Ah, tot tot sigui bo. Tot sigui mi. Um, mi por e por e word así, pero um, mi mester mas tito y ora. Pasobra ta un grupo chikitu di hende tin ku por dominá ku ku tin e body language. Paso e problema ta e miedo. Hopi hende, aunke kon macho bo ta, bo ta demostrá ku bo tin miedo, por ta bo ta mustra di pafó, bo ta mustra macho, bo ta mustra, no mi usa macho pa mi no diskriminá hende òf pone nan sinti malo. Gewoon bo ta bo tin bo ta sinti un postura di pafó i di paden bo tin un nervio, bo ta sodando bo alma, sorry, i e holó ei nan ta kapta. Nan ta capta bo energia miedoso y nan ta bai pa bo. Dus bo mester ta un hende cu no tin miedo di cacho y ta facil pa ami sinta bisa esey ora aki. Pero door cu mi no tin e miedo ey, mi tin un postura diferente y mi por bai y esey ta e problema cu hopi hende ta haya cu nan tin e miedo of e Nan tin trauma, pasobra kachó yega e morde nan kaba, no? Anto, Of, ja. of gewoon nan no ta gusta kachó. Tambe. Anto nan tin un rabia, anto es tur esei ta embotellá den bo kurpa ku e ta pone ku e kachó ta sinti tur e energia Sí, ei. pero a para bira wou ku hende por kana den bario mas. Korekto, korekto. Dus e úniko solushon ta buska un par di hende, train nan pa tin e abilidat ei i subi kaya den masa i manera Anto ta ken ta bai hasi kos ei? No, mi ta nos ta bezig ku gobièrnu i ma nos a ofresé pasobra e e solushon ta ei. Gewoon bo tin un un kurashi. Un akshon grandi, ya. Un akshon, korekto. Aktua un kurashi i splika hendenan algun tips Ku nan por yuda en bes di empeorá e situashon, nan por hasi Ja, habri un dierentuin di kachó, na modo di papia ku yen di houla i òf òf un lugá grandi. Ma Kiko bi- Cesar men lo rekomendá? Cesar lo, ma ma papia ku Cesar i e ta interesá pa bin Aruba, e ta interesá pa hasi trabou, pa bin. I pasobra mi tambe ke bin ku un sentro einan, anto di mi ta bin habia pa bo, pero mi ke bin Aruba pa yuda e problema. Ora mi a grada, ora mi a haña mi diploma di now we're coming to Aruba, nos ta yuda bo na Aruba. Dus nos ta bezig ku esei, esei ta e siguiente Okay. stap pa bin Aruba. E ta interesá. Pero um, e idea ta ta pa habri un sentro ku bo ta haña dor di e kapasidat di por deal ku e kachónan ei, buska mas hopi posibel, hinka nan di un lugá, anto retrain nan i duna nan un bida nobo. Pasobra E problema ku bo tin awor ku tin shelter dogs nan ku hopi shelter ta yen yu hende no ke buska nan pasobra nan ta kachónan hopi bia problemátiko. Dus p'esei nan no ta haña un kas. Si bo haña un kachó ku ta trainable, ku bo a train, ku ta oké, bo ta adapt'el mas lihé ku si bo haña un kachó ku ta den shelter wèliswaar, kla pa adopshon, pero dor ku su style ta fastioso, yu hende no kere. Ami konosé un mucha muhé, un dama den den mi bario, el a adoptá mi kesa Tres ota kuater di e kachónan di kaya ku ta problemátiko, Ja. pero nan ta kuida su kas tremendo i el a, di un manera of otro el a train nan hopi Ami bon. ta tin seis kachó un tempo, anto nan bisa holó, seis kachó. Mi di sí, pero si nan ta getraind, ta meskos ku ta un kachó bo tin. Tin hende ku tin un kachó chikito ku ta hasi trabou reboltioso di dies kachó. No ta leuk mas e ora. Dus, Bo Tin- por train nan. Bo por train nan. I esei ta Ja. intencion mi Nan ke ta ku trainable, gobierno pa ja. tin un centro unda bo por gara por menos shen, doshen kachó, train nan huntu, train nan, hasi nan back, no, rehabilita nan, anto. por ofresé nan na hende sea bo ta un prijs barata sin ku bo tin ku pasobra bèrdat ta tin un rumor ku ami ke mata tur kachó na Aruba ku no ta bèrdat pero e bèrdat ta si ku nos tin demasiado dus bo tin ku hasi Un algo ku problema hopi kachónan grandi Aruba tin. korekto Ja, i a ja. a kuminsá krea rumor ku si Tito ke mata tur kachó Tito ta kontra kachó Kere mi, esei no ta berdad. Awor ki m'a bin ku bek Bin ku Merka. universidad di kachó. Juist. M'a Ja. bin, m'a bin ku otro mindset tambe extra ku um, dor di e kapasidat di por deal ku kachónan problemátiko, esei ta habri un otro mundo pa bo ku bo por haña mas kachó den un sentro i huntu train nan i duna nan un, un purpose nobo, un, un, un motibo nobo i bo por duna nan na hende, bo por duna nan de, na instansianan, bo por train nan pa nan ta oké. Tur esei. Wel, wel. Ultimo pregunta prome nos sera. Bon dia, por trece un saco dog cart Aruba? Oye, persona manda un Sí, portret ei. esei ta e proyecto mas nobo cu, cu Cesar a, a, a lansa e siman, e siman, dos siman pasá. Saco dog cart. Sí, e ta un, e ta un kos ku Cesar um, a, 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 como, como te llama la palabra? El a, el a, um, um, ora bo Aprobá, pues, e ta un produkto di otro hende, anto el a aprob'é, el a el a sanshon'é di un forma positivo, el a duna su branding, pasobra hopi bia ta bisa wak, mi ta bisa hendenan kana ku nan kachó, pero e kachónan hopi bia tin nesesidat di kore, anto e ta usa ròlschaats, e ta usa skateboard, e ta usa bisikleta, pero esaki aparentemente Esaki aparentemente ta un facilidad cu e ta manera bo tin un cabai nan bo dilanti pero en bes di cabai nan ta cacho. Anto na el a lansa esaki ora nos ta na Merca, anto nos tur a puntra ok lo tin un necesidad pa algo asina na Aruba, enton nos a haya un oferta si nos ke busca un nos ta haya un como cu nos ta su alumnonan nos ta haya un descuento di kisa mil 2000 dollar pasobra e ta costa 6000 dollar. Kada vehíkulo asina, anto nos, si nos busk'el, nos ta haña un rebaho di mil òf 2000 dòler pasobra nos ta un klien, un, un alumno di, di, di Cesar. Ke men un vehíkulo powered by, Anto, powered by a powered dog. by dogs. Korekto. Anto, e ta pon, bo ta sinta den djele, anto e kachorro ta kore, anto um, nan ta wòrdu, nan, nan ta saka nan energia dor di esei. I e trobe, ora ku nan saka nan energia, nan ta, nan ta kalmo, nan ta bira ménos agresivo, pasobra hopi biaha problemanan di kachó ta ku nan tin energia Dimas. dimas, sin ku nan por sak'é, anto nan ta sak'é di un forma por ta negativo riba hende. Ja, tremendo. Wel, wel, nos a siña asina hopi. Te aki tambe nos entrevista di dia, Tito, nos ta sera algo mas promé ku nos konkluí ku bo kier a informá? Un tip, promé ku bo buska un kachó, siña hasi bo huiswerk kiko tipo di kachó bo ta bai buska. Si bo tin un kachó kaba, siña algu di dje, hasi bo huiswerk, pasobra einan bo ta haña hopi informashon ku por ta bo no ta sa, ku ta wak si bo por match bo kachó òf bo bo tin ku duna un hende, si bo tin, dus hasi bo huiswerk pa bo make sure ku bo ta match ku e kachó korekto, pa bo no bai haba un kachó ku ta un kachó ku ta Contrariamente diferente di bo, cu ta bira solamente un problematico. Ja. Danki Tito. Danki na bo. Tito Laclay awe despues di tabata cu Cesar Milan back na Aruba y cla pa train bo cacho tambe bay riba Facebook y rondia su pagina cu yama Dog Specialist. The Dog Specialist. The Dog Specialist. Tabata nos entrevista di dia pa awe.